zetará tuáñra tight fish buli hoór, Bangali koum no buzér engor. Tuáñra elómdar ókkole taráre rasta dahái do, buzái do. Tuáñra to beci elómdar koumor híru. Tuáñra beci elóm foijjó. Hétolla tuáñra foriyan háñcomma esi hái faror, lati hái faror. Te añára beelóm ibá ende ham gorér de ínore tuáñra dahái do. Buijjó niya? Tuáñra zindigi bosóror kurbani añára báindor ek dinor 1 gónthar mehénotor fúañ no óibo. Buijjó niya? Tuáñra baár de cómot añára engori ongori hoddin. Añárar báinde 1 gónthar cómot háçadde rastar mazé. Tóile e cómot ín tuáñra híinor dam di faribá né bazi ókkol? Hás gorí añár elómdar báindore hoóidde, fucóla báindore hoóidde. Hé, zin Bangali báin, tuth-thac fati buli hoó, tuáñra itaráre elzam lagór báin. Hé, tará bibi bacca hoçé, tará beçi fuain hoçé, tará cúndor gorí gúm hoçé, tará ful bicán hoçé, aziya tará hín sári diyóre nizor Arkanolla, nizor koumor bodola lobolla noni tará ham ín gorédde. Tóile onorá ziín tarár muhálef goródde asó, tuáñra háñcor kiyamotor din Allaré juab di faribá né báiyain? Tuáñraró hók accíl no ni? Tarár fúañti sáñt di no faillé, áñtiyar dóri no faillé, tuáñrattú ekkán hók accíl. Tuáñra polotik buzó, naingari buzó, tuáñra naingari mutabek, politikel mutabek, intarnecenalli hondilla ham gorá foredde taráre dahái deón sa, tuáñrattú taráre dase dhibáis deón sa, tóile tuáñra taráre héinla ekká no di baade taráre elzam lago, taráre hodún niróc koum banai félo. Iín óilde bazi ókkol Rohingyar gentleman, the brave boy iín ókkol, buijjó né? Iín óilde gentleman ókkol, Rohingyar maiyafuain de fuain. Tuáñra aziya taráre tuth-thac fati, beelómi ókkol, tará kessú no buzé, iín hoódde óile, hé, tuáñra háñcor din Allar hañsé keéngorí juab diba báiyain? Yían ekká hoó, buijjó niya? Hodún mehénot gorédde báiyain. Hé, añárattú dase kúci ón sa, kúci naddha ón sa, kiyólla hoilé, e Rohingyar fuainde aijja háñtiyar dóri Arkanor zobinor mazé tákiyóre, hé, militari añárattú asé, añára yían hoiyóre añárattú proud fil gorón sa, baró duniyaire zanai don sa. Añáráre zeén maijjé añára bodola loi fari, kintu añára cánti saide koum, amon saide koum de yíanolla buli añára aziya tuáñrálla fáinno gorí de, tarálla fáinno gorí de, tuáñra duniyaire buzái faribá to. Bout dhíla rasta asé to. Tuáñra itaráre dase saport gorór buli hoi tuáñra terrorism no lagaibó to. Tuáñra internationally taráre saport goró na. Hé, tuáñrattú hók nái né bazi ókkol Arkanor zobinolla asé to. Fottí uggwá Rohingyattu Arkanor zobinor mazé hók asé to. Tuáñrar family member, tóile tuáñra ekana uccí baár decór mazé settle goijjó buli tuáñra dase taráre tuth-thac fati hoibá, tuáñrar foriyan háñcomma lati hái tái faror buli. Hé, ín no goijjó na bazi ókkol. Beggúne miliyóre ham goró na. Ki ar usu báiyain, ki ar Islami mahaz buli honó hotá nái. Ziíne añára Rohingyar báiyain asé, Rohingyar báiyain añárálla ham goré áñtiyar dóri, tará beggúnoré saport goró. Ettefaki rastar mazé aní do. Añárar hók ek háfta, ek macor mazé añára dase Mondu bosór asé de iínoré loi faribá, añárar takot asé. Kintu añára zodi ke beggúne mili zuli ham gorí dóile, fottí uggwá áñtiyaror guruf buli, politikel guruf buli honó hotá nái. Añára elómdar, beelómi, moloi, mastor beggúne mili ham gorí dóile añára ek mac, ek háfta, 2 macor bútore añára Mondu bosór asé de, yián Meyu Keraing asé, yiánoré loite añárattú beci cómoi no lagibó. Hás gorí añára ettefaki ói zodi ke ham gorí dóile, buijjó né? Tóile añára engori koumoré koume divide gorí félai dóile añárar dase zindigir mustakbal hondilla óibo? Foriyar háñce háñcor mazé añára hotókkal tákiyum? Añárattú ar foriyar háñcor mazé táito mon no hon no ni, foriyar lati ar háito mon no hon no ni. Buijjó né bazi ókkol? Mehénot goró nizor decólla, zento faro énto. Aziya dase añárar hók añára faitam, añára Arkanor zobinor mazé sokto ói tíyai faitam. Aziya tuáñra elómdar ókkole dase koum, Bangali koum ziín asé, ziín añárar beelómi báiyain asé, taráre fosóndo gorónor zoriya, taráre dase Bangali báiyain hoónor zoriya, taráre dase tuáñra divide gorónor zoriya, ettefaki elan, ettefaki cókolor mazé aní no donor zoriya, aziya añára eddúrot tola giyói de, hás gorí buijjó né? Añára Bangali báiyaindor honó hosúri di no farim. Añára moloi mastor ziín asé, iínor hosúri, buijjó né? Añáráre honódin eskulor mazé tuáñrar ekkán decór histri no hoó, añáráre durma fonná forai, hoilla ba hañdór loi giyí, hoilla ba hañdór loi aiccí. Añára decór honó histri no zani, honó histri no sikáito. Tóile moloi ókkole Arkanor zobinor mazé fonná foraile honó jihador sombonde honó elan no goittó, honó jihadi ókkol loi honó boyan no goittó, hétolla añárar koum dase obuz accíl Arkanor bútore, buzdil ola no. Tóile yá baár decór mazé giyó, foriyar háñcor mazé aiccó, nizor dec keénde buzór, jihad goille keénde buzór, tóile nizor hókkan no táke dóile nizottú keénde buzór, honókiyé dase insán buli hoi dam no de de yián kiyólla nize baade buzí farotto. Insán buli hoi uggwá insánore insáne dam dite, uggwá insánottu dase ekká dec táa foribó. Nizor théngor tole meçi táka foribó, te insán íbare insánor dóilla dam de, buijjó né? Noóile rastar kuñtta, falla kuñttar dóilla to dam no de. Tóile tuáñra yián buzór no ni, tuáñra elómdar ókkole. Te buzór dóilla añára Bangali báiyain ziíne ham gorédde asé, taráre buzó tuáñra. Buijjó né? Taráre buzáiyore tuáñra nizor góror mazé ham gorí no faródde óile zaiyóre, tóile taráre international support loi, nizor politic loiyóre zeilla ham gorá foré, éilla ham gorí tuáñra buzó na taráre. Buzáiyore Arkanor zobin hásil goríbar cesta goró na. Foóila Bormar hátor mazé 20-70 bosór zulúm háiyo, aziya abar Mogor hátor mazé fura duniyai miliyóre dito saádde, hé, tenga piya háiya Moki bazi ókkol, hé, cótor mazé 5%, 10% Mok accíl, hé Moge añáráre hókumot gorédde, añáráre bol galadde no ni. Tuáñra elómdar hon no ni? Elómdar ókkolottu no gairot táon, añára Bangali báiyainottú aró, hé, ze elómdar asé, fori leki zane, taráttu no gairot tákon. Aziya añárar Bangali báiyainde gairot gorí ham gorédde yíanore tuáñra support no gorór, hé, tuáñra yíanore sáan no dór, hé. Allaye honódin zodi Arkan azad goijjé dé óile, tuáñrar táigan hoçé, tuáñrar de tamam history mazé lekíyore, Bangali báiyain ziín asé, iíne fattór mazé lekér, habosor mazé lekér, mura zongolor mazé lekíyore tuáñra history re, hé, tuáñra bafdadar nosól, fardadar nosól, orká Arkan zodi ki Allaye azad goijjé dé óile zaiba hoçé tuáñra. Yían hoóic de. Tará de zongolor bútore fattór mazé lekíyore, hone support gorér, hone no gorér. Hone elómdare de asé, hone ki ham gorí giyé de yían. Hé, tará zongolor mazé lekíyore no ni, yar age cóke mazé, agor zomanar mazé de asé, fattór mazé lekíyore de Bormar history re, tóile oinno decór history ókkolore endilla gorí tará fattór mazé lekíyore, habosor mazé lekíyore, buijjó né, gas gusolar mazé lekíyore no ni tuáñrar history re. Tuáñra báfi sóon né, tuáñrar nosól ókkol mumkin aiyér dinor egan accíl nosólore Arkan azad ódde óile honódin de asé Arkanor mazé cánti faiba né ki no faiba, bazi ókkol. Ín hontará goijjé, ziín tuáñra lekáfora goijjé, tuñí lekáfora goijjé, hoóra mastor hoór, dhaktor hoóra. Mane, e zenar fuain ín goijjé, Mog Bormar nosól, tabber nosól ókkol ín. Ín Mog Bormar najayez fuain ókkol ziín lekáfora gorí, mastor, dhaktor boinné hoór, baár decór mazé duñre, refugee kemfor mazé boinné, beggín Mog Bormar najayez olad ókkol ín, najayez fuain. Ín honódin Ruáingga koumor bálai no saibó. Ruáingga koume zodi Bangladecór mazé 10, 12, 14 lak ziín asé, híine zodi ehóno zodi e Mog Bormar najayez olad ókkole ítarar bálai goríbo hoiyóre zodi báfedde óite gile, ítarar fuain-zíaindóre hítara haré mottó loi zaiyóre Arkanor zobinor mazé ki goríbo de, zena gorát dibo de Mog Bormare. Kiyólla hoi faro né? Arkanor zobinor mazé zedún zulum óiye, ín beggín ziín baár decór mazé lidar, ektivist, folana dosana hoiyóre gúrer, íne goráiye de Mog Bormar áta lagai di diyóre. Ínor nosól ke nosól, tabber nosól. Ín nosól ke nosól, mane ki Mogor najayez fuain, Mog Bormar najayez fuain. Íne goijjé de. Yíaiyó Bangladecór refugee kemfor mazé ódde Mogor najayez fuain íne kessúre thiañr laloc di, kessúre de asé mane ki sugór hátiror laloc di, kessúre de asé mane ki fuañijjar laloc di, mitin ogaira gorédde. Ín aró mottó hoódde Ruáingga ziín Bangladecór refugee kemfot asé híinore deportation gorí Arkanor zobinot loi zai Mog Bormar señçor adár banai boi di. Buijjó né? Ei Ruáinggaye zodi hítarar mitinot zai, hítarar hotá fúniyóre zodi solodde óile, zadde óile, tarár fuain-zíaindóre tará loi zaiyóre Mog Bormar áte zena goráibo de, górot goi. Ziín lekáfora goijjé hoódde, ziín mastor, dhaktor en hoóra, baár decór mazé duñredde, tuáñrare kessú diyé cíkka, kessú no de en hoóra, buijjó né? Híin óiye de thiañ en hoilé, koumor gín to besibó de besibó, otón to besi félaiye de félaiye, híin duín ek sáide rakó. Thiañ en hoilé nizor maa, beçi, zi, ziín asé híin oddúa ene rumot loi zai no, rastar mazé ene zañálor mazé rasta asé, rastar mazé sudaibó. Thiañ hoilé. Híin héndilla thiañr ferot, híin héndilla najayez ókkol. Híin zonomor uddúa thík nái. Híin lekáfora gorí faijjé kiyá, Mog Bormar loi tabbegiri goijjé, nizor koumore zulum gorai faijjé de hétolla tarár fuain-sáindore kahatgana suzuk ókkol Mog Bormaye diyé, híin loi lekáfora gorai faijjé de. E tabber nosole honódin am ziín pablik Ruáingga asé, híinor bálai goríbo, zindigi uddúa no goríbo. Najayez, najayez táibo de.